Tudor Roberts-Watkins ydw i. Dwi'n 32 oed. Dwi'n ffarmio yma efo Mae'n yng Carno. Ar y ffarm yma, dyn ni'n cadw dros 1000 o ddefaid, 500 o defaid Mules, a mae gweddill yn rhoi Chymraeg a speckled. Dyn ni'n cadw hefyd rhyw 20 o wartheg beef. Dwi'n gwneud rhan fwyaf o'r gwaith sydd ar y ffarm yma, cyflogi cyn lleied o gontractwyr sy'n bosib. Troi tir, gweithio tir, ailhadu, torri gwair, belio, cneifio. Os yna bosib i mi wneud o, wel, pam ddim i mi'n byd yn wneud o, dyna fy nagwedd i. Gan fod hon yn ffarm fynydd, fyddai wrthi'n hel y defaid gyda cwn a motorbike. A wneud bob math o tasgau, dosio, marcio wyn, pigo wyn, pwyso wyn. Be bynnag gallwch chi feddwl am i wneud o delfad, fi fydd yn wneud o. Dwi'n berson sy'n gweithgar ac yn penderfynol os yna rhywbeth angen i wneud ar y ffarm yma. Ond eto, oddi ar y ffarm, dwi'n gwybod sut i gael hwyl wedyn.